yo vi que los cascos rayos de la luna detenían la fogosa flecha de Cupido. Observé en dónde caía el dardo. Cayó sobre una hermosa florecilla del occidente. Tráeme esa flor. Si su flor y su esencia se aplican sobre los jugos del hombre y la mujer, estos se enamorarán de cualquier ser vivo al que encuentren al despertar. Pondré un cinto en la tierra en 40 minutos. Perfecto. En cuanto tenga el jugo, esperaré que Titania esté dormida. Verteré el jugo sobre sus ojos y así la llenaré de torpes antojos. Y antes de que romper el hechizo, que puedo hacerlo con otra planta, haré que me entregue su padre. Pero, ¿quién viene? Como soy invisible, escucharé su conversación. Espérame, Lisandro. No te quiero, así que no me sigas. ¿Dónde está Lisandro y la bella Hermia? A él le mataré. Ella me mata a mí. Me dijiste que estaban en el bosque. Pues aquí estoy, delirando, porque no encuentro a mi bella Hermia. Vamos, vete y deja de seguirme. Pero tú me atraes, inmaduro y despiadado. Mi alma es fiel como el acero. Pierde todo el poder de atraer y yo perderé el deseo de seguirte. ¿Acaso te incito? ¿Acaso te adulo? Más bien, te digo que ni te quiero ni poder querer. Y yo te quiero más por decir eso. Huiré de ti, me esconderé entre las matas y te dejaré a merced de las fieras. Pues ni la más cruel de las fieras tiene un corazón como el tuyo, buen Demetrio. Te seguiré y de mi infierno haré un cielo si es que va a darme muerte quien yo más quiero. Bienvenido, Andarín. ¿Traes la flor? Sí, aquí la tengo. Te lo ruego, dámela. Hay una parte de la loma donde florece el tomillo. Parte de la noche duerme y Titania, entre las flores tras la danza. Yo, con esa esencia, le untaré los ojos y la llenaré de torpes antojos. Y antes de que yo pueda romper el hechizo, haré que me entregue su parte. Tu siervo lo hará. No temas, mi amor. ¡Qué sueño! Es un día muy cansado. Sí, no hay nadie. Perfecto. A quien veas al despertar, por tu amado tomarás. Tú despierta cuando algo feo esté cerca. Mi amor, de andar por el bosque desfalleces y a mí la verdad, el camino se me olvida. Elena, si quieres, podemos descansar y esperar a la luz del día para recobrar la fuerza. Muy bien. Lisandro, tú búscate un lecho y yo buscaré descanso esta vida. Pero amor, no te acuestes cerca. Procura descansar lejos. Pero amor mío, mi intención es inocente. Pero amigo, por amor y cortesía, acuéstate lejos y el decoro estima. Así sea, te digo pues, has rezado bien, que cese mi amor cuando yo deje de ser fiel. Todo el bosque he recorrido, pero al de apenas no he visto, en cuyos ojos se encienda el amor que da la esencia. ¿Quién duerme? ¿Viste con ropa tenías? Este es el viejo Verón que despreciaba su amor. De ahí está ella, durmiendo en el sucio y frío suelo.
Hice mal gastar mis minutos en ella. Minutos de más. Hermia no. Elena, esa la que amo ahora. La razón me dice que tú vales más. ¿Yo? Pero tú amabas a Hermia. ¿Vas a dejarla? Pues sí, te amo más a ti. Y Demetrio no te quiere. ¿Por qué dices eso? Por favor, no. ¿Por qué me haces sufrir? Yo no amo a él. No, espera. No ha visto a Hermia. Ah, qué bien. Hermia, duérmete aquí y ojalá ya nunca te acerques a mí. Pues, igual que un exceso de golosina, ahora consagro mis fuerzas y mi vida a servirle a Elena, a quien amaré hasta que me muera. No, no. ¡Ah! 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 ¡Lisandro, Lisandro! Lisandro, ¿no? Ni un ruido ni una voz. ¿Dónde estás, amor mío? Por favor, habla si me tienes compasión. Ay, no, del miedo me desmayo. ¿No? ¿Nada? Si tú no estás, a ti o a la muerte debo encontrar. Yo la conocí en un taxi, yo la conocí en un taxi, de camino al club. Yo la conocí en un taxi, yo la conocí en un taxi, de camino al club. Voy a hacer historia, figura, sentado para que la conozcan. Juliana me se está servida, la sopa está caliente. Y mi paso a la boca. Mr. Todo el mundo, el taxi sensato del patio. Queremos darle una bienvenida a todas las mujeres que hacen vino por todo el mundo. Canta otra vez. Tu canto enamora mis oídos. Señora, a mis ojos los ha cautivado tu figura. El poder de tu excelencia me ha inflamado y te juro que con verte y a ti. Señora, creo que os falta razón para decir eso. Eres tan listo como hermoso. Bueno, aunque si fuese listo como para salir de este bosque, ya me bastaría. Fuera de este bosque no queda salir. Te guste, disguste, se encuentre. Se habrá despertado Titania. ¿Qué habrá sido lo primero que encontró en su vista, de lo cual debe prendarse ciegamente? ¿Qué hay, espíritu loco? ¿Qué onda? El torso penco de esta gente necia, el que hace de Píramo de esta comedia, salió de la escena y se escondió entre las matas, cuando aproveché esta circunstancia y le encasqueté una cabeza de burro. El chiste es tanto que, estable y aún inanimado, creen que les ataca. En su loco horror los iba ahuyentando. Titania, cuando despertó, ¿qué crees? Inmediatamente del burro se enamoró. Y le has apresado los ojos con el jugo de amor a la ateniense como te ordené. También hice eso, durmiendo la hallé. La moza teniente se la buscaba, la veía por supuesto cuando despertaba. Escóndete aquí, tienes que ser joven. Esa es la mujer, pero ese no es el hombre. ¿Cómo es que rechazas a que si te quiere? Debería odiarte la que ahora te riñe. Si el que Sandro ha muerto mientras yo dormía ya me dio de sangre, vaya a y mátame también. El sol jamás fue tan fiel con el día como él lo es conmigo, que se escapó mientras yo dormía. ¡Ja! Más fácil sería atravesar el propio eje de la tierra. Y aparte, con ese rostro inhumano y cruel que tienes, es claro y seguro que tú le has matado. ¿Es el rostro del que ha muerto? Como yo. Tu corazón ha traspasado. Pues entonces dime que Lisandro está bien. Y si fuera así, ¿tú qué harías? El privilegio de no verme más. Esté él vivo o muerto, no vuelvas a acercarte a mí. De ti me alejo. ¿Para qué seguir la contada de barco? Mejor que tomaré un descanso, ya que la noche está cansada. Ya no puedo más con esto. Pero, ¿qué has hecho? Te has equivocado poniendo el jugo en un fiero enamorado. Su leal
Admirable. Mira, tu amor viene. Lisandro, no es la vista la que me ha dado hasta aquí, sino que es tu voz la que me ha guiado. Mas ¿por qué me has dejado tan rudamente? Si mi amor me dejaba, ¿por qué habría de quedarme? Pero qué amor podría dejarte de mi lado. El amor que le tengo a Elena, aquí en la noche en Calana. ¿Qué no te hace ver esto que te quiere por el odio que te tengo? No, no es posible. Tú debes estar bromeando. Ay, ahora entiendo. Con que ella también está en esto. Ahora entiendo el juego que llevan. Unidos los tres, ahora me atormentan. Tantas promesas compartidas. Tantos secretos. A la vez de dos almas, más un solo corazón. Me Vas hace... a romper en todo tu viejo cariño, uniéndote a estos dos hombres e hiriendo a tu amiga. Me asombra la pasión de tus palabras. Yo no me burlo de ti, más bien tú de mí. Ay, por favor, no mandaste a Lisandro a que me siguiera y el sol de burla lave mis ojos y mi cara. Y no has mandado a Demetrio, tu otro amor, que antes me trataba de puntapié. Ahora me llama diosa, joya celestial. ¿Por qué iba a decirle eso a la que odia? ¿No vas a decir nada? Espérate, mi amor mío. Amor mío, vida, alma, dulce Elena. Admirable. Amor mío, no te conoceré. No me convencerás. Pero te amo, Elena. Te amo más que a mi vida. Yo digo que te quiero más que él. Entonces demostré, Bruno. Ven conmigo a pelear. Vamos, pronto. Vamos. Lisandro, ¿a dónde lleva esto? Suéltame, gitana. Que me sueltes, Igendro. Te sacudiré como una víbora. ¿Por qué este cambio? ¿Por qué tan rudo, amor mío? Amor tuyo, apártame, grosingara. No, tú tienes que estar bromeando. Demetrio, mantengo mi palabra. No me fío de tu palabra. ¿No? ¿Quieres que le pegue, que la hiera, que la mate? Por más que le odie, no pienso hacerle daño. ¿Y qué daño podría ser peor que el odio? Tú odiarme, ¿y por qué? Si apenas anoche decías que me querías y esta noche me has dejado. ¿He de entender entonces que me dejas de verdad? Pues, sí, de hecho, amo a Elena. Digo de verdad, no te quiero, aléjate de mí. Tramposa, oruga roedora, ladrona de amores. ¿Vas a decirme que le robaste el corazón a Lisandro al amparo de la noche? Os lo ruego, amigos, aunque os burléis de mí, no dejen que me haga daño. Como buena mujer, soy muy cobarde. Por favor, mi buena Hermione es tan aislada conmigo. Yo siempre te he querido. Siempre guardé tus secretos. Nunca te agravié, excepto cuando por amor a Demetrio le dije que huirías al bosque. Pero yo le seguí, por favor, déjame ir. Ya ves lo simple y boba que soy. Pues entonces vete, ¿qué te lo impide? Mi torpe corazón que aquí se queda. ¿Con quién? ¿Con Lisandro? No, con Demetrio. Demetrio, entonces sígame, ya que no me sujeta para ver quién tiene más derecho al amor de Elena. Vamos, me sigue pegado. Señora, todo este alboroto es por ti. No, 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 no te vayas. No, no, yo de ti no me fío, ni voy por más tiempo a quedarme contigo, pues para pelear tienes manos más prestas, mas para escapar son más largas mis piernas. Ya ves tu descuido, siempre te equivocas o haces tus casadas a propósito. Créeme, Rey, fue un error, no me dijiste que podía conocerlo porque iría vestido con ropa ateniense y en esta encomienda así que lo hice. Y me da mucho gusto que haya sido así, porque sus casadas te hicieron reír. Esos dos han ido a luchar al bosque. Corre tú y nubla la noche, y extravía a ambos de tal forma que no se puede encontrar uno con el otro. A veces adopta la voz de Lisandro y culpa a Demetrio con injustos cargos, de tal manera que puedas culparlo de cosas que no son ciertas. Yo liberaré a ambos de la flor que las ata, y a Titania salvaré, y paz será todo. Capitán de nuestras hadas, hay que hacerlo pronto, veo que despunta el heraldo de la aurora. Para acá y allá, los llevaré acá y allá. ¿Dónde estás? ¡Sal ya, bravo Demetrio! ¡Habla ya! Aquí, infame, con mi ¿Dónde? espada. ¿Dónde estás? Aquí, te espero para la pelea.
de mí misma en un rato liberarme quiera. Solo tres, que alguien más venga. Cuatro hacen dos parejas. Ahí viene la otra y comenzado. Ay, no. Nunca me he cansado ni me he desesperado tanto como ahora. Ya no aguanto más. Me tendré aquí hasta que amanezca. Y ojalá que el cielo ayude a Lisandro en la pelea. Mis perros son todos de raza espartana. Jauría tan melodiosa. No fue nunca jaleada, ni recibida con trompas en Creta, Esparta o Tesalia. Tú mismo podrás juzgarlo. Pero, ¡alto! ¿Qué ninfas son estas? La que duerme aquí es mi hija. Y este Lisandro. Y este Demetrio. Y esta Helena, hija de Medad. Me sorprende verlos aquí todos juntos. Volvamos en un rato más. Te voy a hacer la historia bíblia sentado para que la conozcan. Juliana me se tras en vida, la sopa está caliente. Ay, mi vaso a la boca. Mister todo el mundo, el taxi sensato del patio. Queremos darle una bienvenida a todas las mujeres. Ven, mi amor, sobre este lecho de flores reposa, mientras te acaricio las tiernas mejillas y veo tus grandes orejas tan lindas. Soy un punto tan delicado que si me hacen cosquillas, el pelo tengo que rascarme. Oh, di, mi amor, ¿qué manjar deseas comer? Un buen montón de forraje, buena alfalfa, rica alfalfa, no tiene igual. Pero deseo no le molestes, os deseo dormir. Pues duerme,
mi consentimiento para casarte con ella. Mi señora, Helena me habló de su fuga, de su intención de venir al bosque, pero yo, si fuera, lo seguí hasta aquí. Y Helena por amor me sigue a mí. Pero ahora, mi amor por Hermia, derretido como la nieve me parece ahora, se ha desaparecido. Ahora, todo mi amor y toda la fuerza de mi pecho le pertenece a Helena. La amo y voy a serle fiel eternamente. Queridos amantes, por lo que veo, el encuentro ha sido muy afortunado. Egeo, tengo que impedir tu voluntad, pues muy pronto, en el altar, ambas parejas se unirán conjuntamente. Volvamos a Atenas, gozaremos de una gran celebración. Ahora todo me parece menudo y borroso. Y a mí, todo parece que lo veo doble. A mí también. Y Demetrio es como una joya que me encontré. Es mío y no lo es. ¿Estás seguros que estamos diciendo eso? Ha venido la duquesa y nos ha mandado a seguirle. Sí, y también mi padre. Nos han dicho que le sigamos al templo. Deberíamos de ir. Entonces, estamos despiertos. Sigámosle y de camino contemos la historia. Muy bien. ¿Y el burro?